Vamos a hacer otro juego de cartas, una baraja azul. Vamos a hablar de los sueños. ¿Quién no ha soñado alguna vez, verdad? Todos soñamos, pero ¿quién no ha soñado despierto? Tú has soñado alguna vez despierta, ¿verdad? Mucho. Demasiado. Dime un color, rojo o negro, el que tú Rojo. quieras. Rojo, muy bien. Vamos a quitar las cartas negras, porque un sueño negro como que no gustaba, ¿verdad? Es que un sueño negro es feo. Hay que ir escogiendo las cartas negras aparte. Extiende tu mano sobre el tapete. Vale. Vamos a apartar todas las cartas negras. Vamos a dejarlas aquí encima de tu mano. Pon la boca arriba. Me quedan en la mano dos palos, corazones y rombos. Elige uno. Corazones. Muy bien, quieres jugar con corazones. Vamos a eliminar los rombos. Sería la leche que te saliera tu sueño, ¿verdad? Sí, hombre. Ya que no toca la lotería. Aquí tienes palo de rombos que le quitamos. Has escogido palo de corazones. Dime una carta de corazones, del 1 al 10, J, Q y K, la que tú quieras. El 3. El 3 de corazones, extiende la mano. Extiende tu otra mano boca arriba. El 3 de corazones es la carta con la que tú has soñado, ¿verdad? Sí. ¿Estás segura? Sí, sí. Espera, déjala, tranquila. Normalmente la gente sueña despierta, ¿no? Da la mano. Pero los sueños no se cumplen. Los sueños no se cumplen. Porque son esos sueños. Entonces todas las cartas son blancas. Los sueños no se cumplen. Fíjate que todas las cartas son blancas, no se cumplen. Sin embargo, tú has soñado libremente, entre rojo y negro has escogido rojo. Entre corazones y diamantes has escogido corazones. Y entre las 13 cartas has escogido... El 3. El 3 de corazones. Da vuelta la carta y se cumplen tus sueños. Aplaude tú que yo no puedo. Qué bueno.